kaandati või? Mul on reaalselt külmakahjustus. Tööl oli radikatega mingi jama, mingi ummistus või midagi. Mul hakkas nii külm, ma tulin koju ära. Tule siia. Jõhker ikka, kui ruttu külm sisse poeb. Ma ei kujuta ettegi, kui meil peaks näiteks keset talve küttega mingi jama olema. Seinad lasevad niigi nii läbi, pole mõtet pesu õue viiagi. Tuuldub taas. Ma lähen teen sulle teed. Mirjam! Mi? Katsu, kas teil toas ka radikas külm? Jääs. Kuule, radikad on külmad. Oh, kas tõesti? Mis sa teed? See on selline küünlahi. Siin on savipott. Selle all on väiksem savipott. Ja selle all on veel väiksem savipott. Need on poltiga kinnitatud oma vahel. Polt jookseb siia alla välja. Küünlaga. Kütad selle polti kuumaks. See läheb üle savipottidesse. Ja päris korralikult peaks andma. Kutsume kokku perekoosoleku. Ma saan aru, et meil on siin veidi jahe õhkond. Igas mõttes. Aga emme pani mind täna mõtlema. Muidugi, mina olen süüdi lapsed. Ei ole sina süüdi. Ei ole sina. Keegi ei ole süüdi. Ühesmega, mida ma tahan öelda on see, et ma sain aru, et me oleme liiga sõltuvad teenustest. Me teame seda, et 99% ajast asjad toimivad. Aga vahel ei toimi ka. Näiteks, keegi meist poleks uskunud, et maailm keeratakse lukku. Aga keerati! Sellest palju tõenäolisem on see, et küte kaob ära. Ja nüüd ma küsin. Kas me tahame olla nõrgad? Kas me tahame olla haavatavad? Kas me tahame olla sõltuvad? Või tahame me olla peremehed omal maal? See tähendab oma kodus. Ja otsustada oma asjade üle ise. Mirjam, mis sinna arvad? Külm on. Väga hea. See on motivaator, et saada sooja. Kas me lihtsalt ahju ei võiks tööle panna? No jah, see on nüüd natuke irooniline, et ahju on, aga kütta ei saa. Seal on mingid kivid on sisse kukkunud. Ma üks vahe mõtlesin, et parandaks ära, aga siis emme arvas... Kes see tänapäeval enam ahju kütab? Just. Nii et paneme pead tööle. Ja ühtlasi... Lisame pinget. Nii, nagu me teame, juhtuvad halvad asjad tavaliselt korraga. No näiteks tulevad külalised ja tulevad koos kaaslastega. Nii, ütleme nüüd näiteks, et ka kanalisatsioon on umbes ja vette ei ole. Vetsus käimiseks tuleb leida alternatiivseid lahendusi. Mis alternatiivseid lahendusi? Näh, nagu naksti. Prügikott. Selle paned potti sisse. Noh, nagu prügikastile tõmbad peale. Peerad. No nagu koeraga põhimõtteliselt. Ma ütlen ausalt, mul hakkab... Hea küll. Jätame siis selleks lahenduseks, kui seda tõepoolest seda lahendust vaja on. Eks? Ühesõnaga, pere, tegeleme küttega. Kisub juba päris mõnusaks. Suvetunne. Ei. Ja pealegi praegu võib olla, aga lahtist tuld me ööseks ei jäta. Täpselt minu mõte. Keegi peab jääma lõket valvama, nagu matkal. Jah, jätame sinu esimesse vahetusse. Kutsun juba tuletõrje välja. Jälle väike annus emme irooniat. Tegelikult variante on päris palju. Igasugu seadmeid on saadaval. Meil ei ole papel ruumi mingisuguste seadmete jaoks. Täpselt minu mõte. Teeme siia laua alla pesa. Ei, teeme laste tuppa onni. Linnad tekid ümber, madratsid maha. Hea mõnus soe magada. Yes! Voh! Super mõte, Paulito! Siin on eriti mõnus soe! Ja ma maum ilusasti siia. Nii. Mõõma ilusasti siia neljakesi ära.
nähta sellise näoga, Mirjam. Vanasti sulle väga meeldis MS-i kaisus magada. Me oleme nüüd siin vaikselt seda mängu kaasa mänginud, aga palun mine keera kütte uuesti peale. Mm-hmm. Täpselt minu mõte. Aga see võtab natukene aega, et tuba soojaks läheks. Ja kell on juba päris palju. Nii et jääb ainult valida kohti, kes keskel, kes ääres. Keskele! Õige suhtumine, Paul! Õige suhtumine! Aga mine jookse natukene toas ringi, aja kere kuumaks, siis mine telki, siis õhkad telgi kohe soojaks. Mine, mine! Nii! On ainult üks koht keskel. Kes sa... Alternatiivse kütteseadme ahju või kaasikamine kasutamisel vali sobiv ruum, kus saad kütte katkemisel kogu perega ööpäev ringi olla ning mida saab kõige paremini soojapidavaks muuta. Kodus võiks olla vähemalt üks elektrist sõltumatu kütteseade.